Saya buat short. Si ganteng. Ini dia yang Alingan. Penari nyentet itu ini dah. Oh ya, kalem ya. Banyak yang komen apa? Hah? Banyak yang komen. Kalem aku ya. Aku nggak nyentet, aku kalem. Ya kan ganteng. Dah. Wah, ngibing tuh. Ngibing halo. Anu sih dah. Aku tepik kah? Aku tepik dah. Ajak ndeq bani. Ndeq tao ya. Ngibing ah? Ndeq. Anu.